Aban chom kit leu hen. In akap set ho chu ahin. Tua hi phalna kimu tah jin, hichu hi in akap set u, gari akap set ho ahin. Sabbath ni jingkah matah chun houin kai dingin akiche in, ahile hichea chun ima suh ima tou helou in houin akikai in, hichea chun houin a hin mi ahung toh hung lou toh akicha toh hitabang se chu akiso phat in, ipi ti ham ti athu ala he jong akium pon. Hichea gari ho jong khu, hita khu bomb in ase ahin. Houin a kikai ahile, lampia houin kai hon mithi ahin mu phat u chun, ipi thu ipi la helou in, thakhat changin mipi chu akikicha in, houin jong kikai thei talouvin kikhen in, in cheh kidel in, athu ala jong Sabbath ni ahijeh in phone la ki on thei pon. Kicha le tija tah in akium in hiti hin in akap set ho chu ahin. Hichea chun Hamas ho ahung lut tai ti thu akija in. Amaho ahung lut u chun mi 150 vel army gari ahin kit. Army ho ahin capture masat uva, army gari ahin capture thu ho jong chu news a ana mu diu tahsan um tan. Hichea chu ahung lut uva ahile keiho Sderot khopi hi, army ho gari chu ahin jah uva, Sderot khoa ahung lut u ahin. Ahung lut phat u chun, hiche jingkah lang pung 6 makhai vel, pung 7 vel chu ahin, hichea chu khosunga mi atoh toh jouse u akaplih uva atha jeng u. Kei jong street dang hoa kavah ngam na ahin. Kaga vah phat le video gari a kaga thil kichoh a kache jui ahijeh chun, imacha kabol ngam jui ahin. Kin tah a kicha tah a kiche jui ahin. Hita chu kijam lele a kilhai lele ahin. Police le, kakho a police camp chu ana bulu uvin, police ho chu asunga kiging lou changa um chu abon chakei in, asunga um jouse chu athat uvin. Atha chai chai uvin police ho chu camp a chun amaho apansa den uvin. Ajeh chu police lem chu meichang in jong a, camp chu meichang in jong abu lou hijeh chun chusung chu apansa den uvin. Army ho toh sepai ijat ahung le gamkim gamvel a, athingnoi mi ho adim jeh chun insunga mi akikikhum in kot akikikhil in. Hita chu sun nilhum a, Sabbath ni sun nilhum a kikap u le. Hiche phat chun, army hon upai umlou phat in government koma phalna athum uvin. Tua kachena ho hi ahile tunia thilse neo khat umna ho lampi ho hin ka in veng lang in ahi. Achun army hon center in phalna ahin pe phat chun hiche police camp chu tuna kaga phaman ta hin, min an upload jong namu mai thei u hin. Hiche police camp chu, asunga police jouse jong atha chai sau hi thotho ahijeh chun, permit amu dungjui uvin a police camp pum chun abon in tank in akap chim uvin. Hiti chun asunga pangal thingnoi mi jouse toh akaplih tha uvin. Jan hi jingkah gei jong chun pangal thingnoi mi ho hi, khosunga kikaptona um um nalai in, tu jong hin sepai ho hin iveng veng nalai uvin, ajeh chu ipi ham tile pangal thingnoi mi ho hi aum nalai e. Dia ginmo ahin. Hichun inop tah in vengsa ho jong kivah thei pon. Hiti hin sepai ho khu veu le chun sepai khat le ni hita hi, lampi dunga vah leuva. Hita hi, mi agat jeng u ahin. Hiche ho khu. Hiva gal a in hi building hi namu uva le. Hiche ho khu bomb in asehom ahin. Hita hi sehom jeng ahin. In ho hi. Lungmong tah chu kium deh ahipoi. Hijongle area mipi hon, nahet nom ti jeh uva chu thu neo khat kahin hap be kit ahin. Hiche chu khat hin tin. Tuni jong hi, jousang chun kaga potdoh u le, bomb ahung lha kit in hoilai lai mun a lha ham. Alhahna ho lamlen lah nunga chun kache pet chun gari katol jeh chun, kachanu jah lim kap in katin, ahivangin ama lim kap ho chu kana upload thei man pon. Lampi laiya gari tal dehdoh a kap u. Mi thisan mat leu lou nalai jong tua hi lhep thei lou a. Ma a dukan a emergency a che hin. Gari lamsah bo a ta chu, dim jing dinmun chu ahin. Ahivangin Pathen lungset in eimi ho in hijat kicheng hi khatcha aboi umlou in kadamsel uvin. Tua chu ka in kom u street jousanga jingkah a kahin sei. Kaveng u, bomb in akhahna ho ti ho pa chu, kahin vetsah nom jeh ahin. Hiche cheh a chu kahin kap u ahin, tuhin, chu, neochat kilha hong na hung um jeh a chu kahung kilha hong hin tin kakoma tou teni jong hi sepai ahin amani jong. Hita hi amaho tou jeh a hi. Alim u direct a kikap ngam lou a. Ajeh chu ipi ham tile permit umlou ahile. Hilanga hin lim a kimoh lah thei pon. Jeh a chu namu man mai thei u, namu lou mai thei u. Amani um jeh a chu dukan chu sepai ho hin dukan khat. Hiche venga dukan chu pungkal hijat kihong ding ahi tiu le hiche dukan chu hung ga jui jiu. Hiche venga hita. Tu jong hin bomb hung ging kit in kakin jap jing in. Hiti chu hi. Ipi hile Pathen jal a. Maban hi vang chu kisei thei pon, hita hi drone lenga van chung lang hi ging ging jing ahi.